liu chujikpa tabu pema benza ganden la peba Zhe kanzang songwe jesu gilube genje nyenda jenshik hayu dang dashin soso peptube nudu ngawa tabu doji chang shechawa chung kapshidu tabu doji chang kunzamzu shuwe kap maungbe sangye chamba gombe shingam hayu gandendo pep duzogi nangdo yang dunzin chaba genzen yu dunzin chaba genzen la toji sik chojon ti nga dang wangchu chuju den cheba kola songde naro nang dunzin chaba genzen gi tuga ne jawe se je zonga be chosu chone tuga tim denen je zonga be tuga ne wese chone dunzin chaba genzen gi tuga tim dunzin chaba genzen gi tuga ne wese chobare wese di je ro chi shuri wogi chojikla timbare hobde kala dene shuri di wone loji shuni gi gyungo chazang yo barwa yongware gyungo di nane loji shuni gi tabu pema benzala chö di nyamlenda shilung nangware jena di tsarabadang gyungo yongzo je rombo che shuri wodo har timbare tabu pema benza nyamsha ne shingbe jela lamsan chö di leju sonde dang Tega nashi di choga dongdang di chujungi kang songpa nashi itodo kyo nangbare. Di nye bar itodo kyo go, maungpa na chö ngwane nyamlen chegen mangpo pento yungare. Pabongka rinpoche, doji shuden zegi chuju di nye kyonang la zi chegen yinda, shen la penpe chedo chö di beshi. wo dendra jine kongi rangi shilop zo na dii kabgi lama tsen nyendra chuju shi inge pabongka dejen nyingbo la chuju zide nangbare.